Halo pemirsa, berjumpa lagi dalam program Bincang Jateng bersama saya Yana Rahmadina. Pemirsa, tanggal 25 November kemarin diperingati sebagai Hari Guru Nasional. Untuk itu dalam episode kali ini kita akan membahas terkait upaya peningkatan kesejahteraan guru bersama dengan sejumlah narasumber saya yang sudah hadir di studio Metro TV Jawa Tengah. Pertama saya perkenalkan terlebih dahulu ada Sri Suciati, Wakil Ketua PGRI Jawa Tengah. Halo Ibu Suci, selamat datang. Terima kasih atas kehadirannya. Kita juga akan berbincang dengan Kabid Ketenagaan Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Provinsi Jateng, Pak Eris Yunianto. Selamat datang Pak Eris. Selamat datang, selamat siang. Apa kabarnya Pak? Baik ya Pak ya, terima kasih sudah hadir. Kita juga akan berbincang bersama dengan anggota Komisi E DPRD Provinsi Jawa Tengah Muhammad Sen. Pak Sen, selamat datang Pak. Selamat datang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, terima kasih. Apa kabarnya? Baik ya Pak ya? Terima kasih sudah hadir. Dan pemirsa, sebelum kita mulai perbincangan pada hari ini, kita simak terlebih dahulu informasi berikut. Tanggal 25 November diperingati sebagai Hari Guru Nasional. Hal ini tentunya dijadikan momentum untuk memperbaiki nasib pahlawan tanpa tanda jasa. Sehubungan dengan hal itu, pemerintah harus mengangkat harkat dan martabat guru Indonesia. Perbaikan nasib guru memiliki dua aspek, yakni aspek peningkatan kesejahteraan dan peningkatan kapasitas. Persoalan kesejahteraan guru masih menjadi masalah krusial, khususnya bagi yang berstatus swasta dan honorer. Persoalan guru honorer akan menjadi gunung es untuk waktu jangka panjang, dan negara harus memiliki tekad kuat untuk menyelesaikan masalah ini. Data dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan, jumlah guru honorer sebanyak 1,5 juta orang, yang terdiri dari guru bukan PNS di sekolah negeri 735.000 dan guru bukan PNS di sekolah swasta 790.000. Guru honorer berstatus K2 harus mengikuti tes CPNS agar menjadi pegawai negeri. Selain itu, masalah berikutnya, peningkatan kapasitas guru juga harus merata baik di kota dan di desa. Peningkatan kapasitas guru sebagai wujud tuntutan zaman yang menuntut guru kreatif dan inovatif. Jika hal ini bisa terwujud, maka nasib guru khususnya guru honorer bisa menjadi lebih baik. Baik, terlebih dahulu saya ingin ke Pak Eris. Kalau tadi berdasarkan data ada 1,5 juta guru honorer ya Pak ya di Indonesia. Kalau di Jawa Tengah sendiri tepatnya jumlahnya berapa sih Pak? Untuk di Jawa Tengah, berdasar data yang kami lakukan, khusus untuk yang menjadi kewenangan pemerintah Provinsi Jawa Tengah, itu kurang lebih ada 13.000 orang. Ya. Itu guru honorer baik sekolah untuk negeri sekolah maupun negeri. swasta? Untuk sekolah negeri saja? Ya. Oke. Ya. Oke, jumlah ini apakah dari tahun ke tahun terus meningkat Pak kalau statistiknya dilihat Pak? Kalau dilihat dari statistik pasti akan terus meningkat. Ya. Mengingat bahwasanya memang kebijakan moratorium yang kemarin ditempuh pemerintah, jadi penambahan untuk guru PNS, ASN dalam hal ini memang belum sebanding dengan jumlah guru yang memasuki masa purna tugas. Ini yang memang dari statistik dari tahun ke tahun pasti akan meningkat. Oke, kalau Ibu Suci sendiri melihat dari PGRI sendiri atau terlebih lagi sebagai guru begitu, kebanyakan guru masih terus saja mau begitu Bu untuk dijadikan guru honorer. Apa sih sebenarnya Bu faktor dibalik itu Bu? Iya. Jadi saya sebenarnya ingin menambahkan terlebih dahulu data yang tadi disampaikan oleh Pak Erik bahwa data dari PGRI Provinsi Jawa Tengah itu dalam 1 bulan saja itu guru yang pensiun di Jawa Tengah ini tidak kurang dari 800 orang. 1 bulan 800 orang ya, pensiun dan meninggal dunia. Ya, itu data yang saya kira konkret karena kami memang memiliki data yang valid tentang itu. Kemudian berkaitan dengan pertanyaan Mbak tadi, mengapa para guru ini mau menjadi guru sementara gaji mereka sangat kecil gitu ya. Sebenarnya ini berawal dari kebutuhan guru di sekolah. Jadi kita memang kekurangan guru. Lalu sebenarnya dari peraturan sendiri memang sudah tidak memungkinkan lagi
sekolah itu atau pemerintah daerah mengangkat guru honorer. Akan tetapi karena terpaksa KBM tidak mungkin bisa berlangsung tanpa guru, maka sekolah kemudian merekrut guru tanpa surat pengangkatan, tanpa surat keputusan. Dan para guru baru ini, guru honorer ini mau karena memang ya untuk membantu agar KBM bisa berlangsung dengan baik. Motif ataupun juga yang melatar belakangi selain dari adanya keterpaksaan dari sisi kekurangan kapasitas tadi, apakah memang masih minimnya lahan pekerjaan untuk guru sendiri atau juga faktor-faktor seperti masih banyaknya calon-calon guru yang kurang terserap begitu, Bu? Ya, jadi bahwa harapan untuk menjadi PNS saya kira itu sudah menjadi keinginan dari kebanyakan lulusan LPTK dan juga calon guru. Itu saya kira. Oke. Pak Sen, kalau melihat dari fenomena guru honorer ini sendiri, ini kan seolah seperti menjadi suatu permasalahan yang hingga saat ini belum ada solusinya yang paling tepat dan juga bijak. Namun juga dari arahan Presiden Joko Widodo sudah terus memberikan arahan untuk agar tidak lagi mengangkat guru honorer di sekolah-sekolah, Pak. Apa yang kemudian akan paling bijak, Pak, untuk permasalahan ini, Pak? Ya, terima kasih. Saya ucapkan selamat dari guru dulu ya Mbak, kepada saudara-saudaraku semua hari ini yang pengabdiannya sudah luar biasa. Sedikit saya mereview terkait dengan ini. Saya memperkirakan 12 tahun yang lalu itu terjadi hari ini gitu. Bahwa PP 48 tahun 2005 soal pengangkatan PNS tanpa proses seleksi atau teman-teman K1, K2 yang K3 ini ternyata benar-benar terjadi hari ini begitu. Dan ini menumpuk di era Pak Jokowi. Mestinya kalau waktu itu kita punya sebuah komitmen bersama untuk memenuhi kebutuhan ASN di negeri ini, itu sejak eranya Pak SBY yang 2 periode itu, termasuk Pak Jokowi ini. Jadi kalau total secara nasional hari ini ada 1,5, ini tidak menutup kemungkinan bisa lebih. Kalau kita mau cek soal data itu, bisa dicek di data BKN dan BKD Provinsi Jawa Tengah lah. Termasuk Pak Eri tadi sampaikan, di Jawa Tengah ada sekitar 13.000 yang menjadi kewenangan Provinsi Jawa Tengah. Saya kira begini Mbak, bicara soal ini harus kita urai satu persatu. Kondisi guru ini kalau kita petakan kan ada guru negeri, guru swasta. Guru swasta ada 2, guru swasta tetap yayasan dan guru tetap tidak tetap atau GTT. Kemudian guru honorer yang ada di sekolah negeri. Nah ini masing-masing harus kita urai satu persatu sehingga kita coba cari jalan solusi yang terbaik hari ini. Oke, hari ini mungkin kita bicara soal teman-teman kita honorer yang mereka diangkat dengan SK yang maaf kurang jelas. Karena Menpan waktu tahun 2005 itu dengan PP 48 mengangkat tanpa proses seleksi. Kami termasuk yang waktu itu kurang sepakat. Karena kalau itu dilakukan secara terbuka, tidak menutup kemungkinan peluang-peluang yang kurang baik itu dilakukan oleh institusi-institusi di daerah-daerah. Buktinya kan betul kan, ada yang diangkat berdasarkan SK Bupati, Wali Kota, SK Lurah, SK Kepala Sekolah. Hari ini jadi bom waktu. Apapun demikian, karena mereka sudah memberikan pengabdian, harus tetap dicarikan solusinya. Baik, Pak Sen, kita akan bahas bagaimana kemudian upayanya dan juga pengawasan dari DPRD juga untuk terkait dengan hal ini. Namun usai jeda berikut tetaplah di Bincang Jateng.